No, bueno, Muchas gracias. mejor peleando precio, qué sé yo. Podría ser también. Gracias, ¿Por qué no? Martín. Claro. Gracias, Bueno, buen muchas fin de gracias, semana. Hasta luego. Yo hoy estoy viendo, ponémela ayer Scioli y Massa, Sí. décima de segundo, porque fue, acá le A ver, presento. algo no especial, sé si viste, tenemos ¿no? el audio. No, míralo, mirá lo que pasó. A ver. Mirá. A ver, ahí llega, a ver si tenemos el audio. Bueno, buenas tardes. Como ustedes saben, hasta el miércoles, de mi parte y de parte del equipo que empieza a trabajar en el Ministerio, no va a haber declaraciones, pero sí estuvimos con Daniel trabajando un poquito en la transición y en los temas más urgentes, así que los voy a dejar con Daniel, que les va a contar, pero desde ya agradecido por la expectativa que tienen y obviamente esperemos satisfacer con trabajo esa expectativa. Mil gracias y los dejo con Daniel. Bueno, Bueno, muchas gracias, Pedro. Está, Saludos mirá. a Sergio. muy cómodo todo fue, ¿no? Muy cómodo. Sí, sí. Estos Bueno, muchos señores no besos. se pueden ni ver, Bueno, empecemos en por alto ahí, ¿no? sentido la Entonces yo digo, responsabilidad. ¿esta hipocresía tiene sentido? Ser tan hipócrita, decir, vamos, nos saludamos, le digo chao, gracias por los servicios prestados, aparte de alguien que no es funcionario, hoy no es ministro. De hecho, Massa no es ministro. Es raro, ¿no? es raro. y Scioli, es raro. Scioli se va del gobierno. Vuelve a Brasil. No, pero digo, No, no se va del gobierno. No se va, Bueno, pues, sí. vuelve- Del Ejecutivo. Del ¿no? Ejecutivo. de lo que era, exacto, no es ministro. Pero es raro, la verdad que es raro. Claro. Es raro Eh, esa conferencia de prensa, es raro esa despedida. No, y también de es raro Massa. que te agradezcan Es raro las cómo lo expectativas. toca, cómo lo Claro. toca el Sí, brazo, el hombro, el Sí, beso. el abrazo. ¿no? El El abrazo. abrazo. Dos Dos besos, besos. dos besos. Che, Llama y la que te- atención. Y que te agradezcan las expectativas. Claro. Que a mí no me agradezca ninguna expectativa. La expectativa estamos porque estamos en la lona. Entonces necesito expectativa. Es una expectativa forzosa, ¿entendés? Va a decir, ¿a dónde vamos a parar? ¿Entendés? No, que gracias, mil gracias por las expectativas. Como decir, eso lo puedo decir, no sé, a Borja. Claro, Me diga, gracias por la claro, expectativa, claro. hincha de River. Claro. Voy a No se hacer entiende. muchos goles. No se Pero entiende igual a- eso, ¿no? ¿Se entiende o no? No. Vale. No se entiende. ¿Lo tenía que haber presentado Massa, Scioli? No, ¿U otra persona? No, tampoco, el Exacto. presidente. Pero claro. En todo caso. Claro. El presidente Pero bueno, no. pero ahora, según los diarios internacionales, en la línea de poder, el presidente quedó tercero. Y yo no El necesito presidente leer no un quedó, diario el presidente no está internacional. primero, quedó Sí, tercero. Pero ya lo vemos acá en los Pero hechos. por eso. Perdón, escuche señora en casa, escúcheme bien, ¿eh? ¿Sabe qué se dijo en las últimas horas? Ha dicho Massa. Voy a buscar, conseguir orden. O sea que hay desorden, Claro. ¿no? Por supuesto. Planificación, o sea sea que- que no hay planificación, Claro, Melissa. también. Y coordinación. O sea que, mirá qué lindo despelote. Digo, no tenés coordinación, no tenés orden y no planificás. Ya lo ¿Cómo estábamos puede viendo. funcionar un país así? Déjame, Nada. Lo blanquearon. déjame decirte una cosita A ver, más dale, que, sí, que- sí. que yo anoté Sí. cuando vi su tweet. Viste que Sí. ahí puso todas y es interesante ver. No ¿Quién? ¿De soy quién hablas? de Massa, De de Massa, Sergio ok. Massa. No soy El Salvador. Ah. No soy un Salvador. Cuando vos decís no Eso está soy, claro, estás sí. diciendo ¿Qué? soy. Claro. Soy El Salvador. Entonces vos buscás, sí, pero... Él está ahí porque se siente o quiere ser El Imagínate. Salvador, que ojalá lo sea, porque todos estamos esperando no, pero absolutamente ojalá eso. déjalo para Netflix. Imagínense cómo se En debe- la realidad, en la vida real, 2 más 2, 4. En política 2 más 2, 5, es cierto. Pero en la vida real, escuchamos recién en el industrial, yo entiendo, el presidente de una institución políticamente correcto, ¿entendés? Pero la verdad, en una reunión vos tenés que estar flaco, dame la solución porque me estoy fundiendo. Bueno, Edu, ¿entendés? tengamos Sí. en cuenta que todos los sectores, incluso el Fondo Monetario, se reunió con Silvina Batakis como Claro, cabeza del Ministerio claro. de Economía y de un momento a otro Chau, cuando nuevo volvía. ministro, Cuando volvía. cuando en realidad se había hablado en esa reunión, cuando sale Martín Guzmán del Ejecutivo, ya se barajaba el nombre Claro, como de jefe de gabinete. Massa y esperaron un tiempo para que Bueno, pueda asumir no. con todas estas funciones. El ¿no? presidente resistió a Massa hasta último momento. Claro. El presidente no quería a Massa. Quédate tranquila, lo sigue resistiendo. Pero Sí, si se claro. barajaba su nombre, no se entiende por qué le hicieron ir a Batakis a Estados Unidos. Ustedes Porque él vieron- Estaba resistía, buena. porque él no quería. Ya voy a los títulos, ¿no? Pero ustedes vieron la foto, no sé si la tenemos, si no la buscamos después, la foto donde está charlando Massa con el presidente. Vos ves la foto, ¿viste las Sí. fotos que hablan? La ¿no? cara. ¿Quién te parece La el cara. presidente en ¿Quién esa foto? Massa. Por supuesto.
Si vos ves la foto, decís, bueno, está uno y el otro. La relación y de vos decís, fuerzas, la relación de fuerzas o de poder. claro, entre los dos. exactamente. Sí. Mirá, la tengo acá. Sí. Entonces, total, esto... Ah, pero tengo uno. Yo es peor porque lo corté, quedó uno solo. Este es peor porque me quedó solo, pero corté la hoja. No, este no es. Pero está del otro lado Alberto y está él así, y el otro explicándole, viste, lo que tenemos, coordinemos, ¿qué más era? Proyectemos, coordinación, planificación y orden. ¿Cómo se deben básico. sentir los funcionarios salientes, no? Después de escuchar eso. O sea, los Bataki, los Julián Domínguez. Y ya lo sabían. Claro, ¿Vos creés que no pero lo los está sabían? exponiendo, No lo básicamente. sabían. Los está exponiendo. Repasamos los títulos a esta hora de la mañana. Vamos.